Cad is ar éigean go bhfuil aon ghaoth fiú amháin againn. Tosnóimid, pé scéal é, foireann Dhún na nGall, foireann Rory Gallagher. Is athrú amháin ón bhfoireann ainmníoch i rith na seachtaine. Tagann Frank McGlynn isteach sa líne lánchúil is beidh sé siúd ag imirt le uimhir 3 ar a dhrom ach n'fheadar arís cá n-imeodh sé uaidh san. McGee agus McFadden i lár an ghoirt. Maidir leis na tosaithe, McBrearty, Murphy agus Jamie Brennan istigh sa chúinne, beifear ag súil le taispeántas maith ón dtriúr san ach Langan ag uimhir 11 an-chontúrthach ar fad. Maidir le foireann Chiarraí agus foireann Éamonn Fitzmaurice, címid ansan go bhfuil Kelly ag tosnú sa bháide inniu agus Kiely ar an mbinse. Griffin agus Young 3 agus 6 cnámh droma na foirne, le Crowley mar chaptaen na foirne sa líne leath-taca ar dheis. Maidir leis na tosaithe ansan, Paul Murphy uimhir 11, táim cinnte go gcímid é siúd ag teacht siar, Donncha Walsh ar an gcaoi chéanna. Ach Savage an leaid nua istigh sa chúinne, ach Geaney agus O'Donoghue, neart aithne againn ar fad ar an bheirt san. Bhuel, címid ansan bainisteoir an lae inniu, Maurice Deegan, a dhrom aige siúd linn, ach tá sé ag casadh siar anois agus ag tabhairt cúnamh dó siúd inniu. Beidh Noel Mooney agus Seán Laverty. Agus im theannta anso sa bhosca tráchta tá Mark Harte. Mark, lá aoibhinn ar fad chun tús a chur leis an tsraithchomórtas Allianz don bhliain seo. Foirfe anseo i Leitir Ceanainn inniu, a Mharcais, agus ag súil go mór le cluiche an-mhaith ar fad. Bhí teannas san aer, déarfainn, anuraidh idir na foirne céanna thíos i dTrá Lí. Dhá cheárta dearg, dhá cheárta dubh agus go leor coimhlintí ins an chluiche fosta. Ach beidh na pointí tábhachtach gan aon amhras ar bith sa chéad chluiche. Címid ansan Tadhg Morley ag cur aithne ar an fhreasúra agus muid ag feitheamh le roinnt dos an foireann leighis is na roghnóirí an gort a dh'fhágaint agus fós ag tarrac as a chéile agus is ar éigean go gcaithfidh, bhuel caithfidh sé in airde agus ar aghaidh linn, Sraithchomórtas Allianz an bhliain 2017 faoi lán tseoil anso i Leitir Ceanainn agus David Moran an liathróid ina láimh aige. Agus cad a dhéanfaidh sé? Bhuel, raghaidh sé trasna anso i dtreo Tom O'Sullivan. Agus Tom O'Sullivan, an chéad uair dó ag imirt i ngeansaí Chiarraí sa tsraithchomórtas anso inniu. Agus go deimhin cúpla imreoir ar nós O'Sullivan agus iad ag imirt den chéad uair sa tsraithchomórtas do Chiarraí. Agus labhróimid fúthu san i gceann tamaillín, pé scéal é, seanfhondúir na foirne. Killian Young á chur san isteach i dtreo Jack Savage. Savage thar n-ais i dtreo James O'Donoghue. Donncha Walsh ag casadh. Donncha Walsh ag tabhairt fé scór uilleann fíorghéar agus é sin aimsithe aige ón chois deas, ón taobh deas. In ana-scór ar fad ó Donncha Walsh. Tús maith leath na hoibre ansin agus díreach ón chaith isteach, ceapadh iontach i lár na páirce ó David Moran, bogadh isteach, bhí siad foighneach agus a leithéid de chríoch ó Donncha Walsh. Ana-thús. Agus dála an scéil, maidir leis an deatach ar fad atá ansan ar an scáileán, tá barbecue nó rud éigin sa chúinne thíos agus, bhuel, n'fheadar cén sórt burgers atá ordaithe ag na, is dóigh liom go mbeidh siad déanta go maith acu. Neart deatach ag teacht trasna na n-imreoirí sa chúinne san, sa chúinne thíos. Anois tá rith deas déanta isteach ansan agus beag ná raibh ana-ghabháil ar fad déanta ansan ach an ceann san imithe ar fóraoil. Ach rith deas, ruathar deas déanta ansan aige Paul Murphy. Agus cúpla athrú déanta cheana féin ag Dún na nGall. Tá Ryan McHugh curtha siar ar Murphy chun b'fhéidir jab a dhéanamh air chun é a choinneáil ciúin. Mark Anthony McGinley, cúl báire Dhún na nGall agus é ag d'iarraidh Michael Murphy a dh'aimsiú. Ach an ceann san imithe thairis agus Killian Young anois. Is McGee a d'iarraidh stop a chur leis siúd agus neart brú curtha air anois ach i dtreo lár an ghoirt agus David Moran leis an ndeasóg. Tá trasna siúd tá Michael Langan. Donoghue ag casadh siar leis leo arís. Ag Morley. Kieran Thompson uimhir 10 ar a dhroim siúd ag coimeád súil air. Ceann íseal, ceann dainséarach ach déanta go maith ag Caolan Ward. Is ar deireadh éireoidh leo é sin a chur i dtreo Thompson agus seo chugainn anois é. Ciarán Thompson ó Naomh Conaill. Martin O'Reilly, roinnt spáis anois aige O'Reilly. Ach Frank McGlynn lasmuigh de. Ach O'Reilly fós amach leis. Ceann íseal. Déanta go hálainn ar fad. Seo chugainn McBrearty. McBrearty, roinnt spáis aige. Agus ní féidir leat an sórt san spáis a thabhairt do McBrearty. Ach tá gortú éigin anseo agus ní fhéachann sé seo rómhaith in aon chor. N'fheaca go díreach cé thá sínte ach. Muid ansan McBrearty agus muid ag féachaint ar son Shane Enright is dóigh liom athá sínte. Agus yeah, Maurice Deegan ansan. Cóir leighis á chur ar Enright. Agus n'fheaca go díreach cad a tharla ansan a Mharc ach Enright cinnte sínte agus bhuel, cúis imní cinnte do Éamonn Fitzmaurice don fhoireann oiliúna agus síntán á lorg acu, b'fhéidir, pé scéal é. Fós le teacht inniu, buaicphointí Mhaigh Eo i gcoinne Mhuineacháin agus Laois i gcoinne an Lú. Beidh sé sin ag teacht chugaibh thart ar 25 tar éis 5. Agus Dé Domhnaigh seo chugainn i Sraithchomórtas Allianz Cill Chainnigh i gcoinne Port Láirge, Ros Comáin i gcoinne Dún na nGall. Agus címid ansan Pádraig Corcoran, Éamonn Fitzmaurice agus Hassett ansan agus iad ag caint lena chéile. Címid ansan Shane ag fágaint na páirce agus guímid ar fad gach rath air is le cúnamh Dé beidh sé ina cheart arís sula i bhfad. Pé scéal é, ar ais leis an imirt, is cic amach a bheidh ann do Chiarraí agus do Brian Kelly gan dabht. Fuair Paddy McBrearty scór álainn ansan roimis an gortú do Enright. Mar sea, táimid ag feitheamh leis an gcic amach san agus muid ag féachaint ansan ar Shane Enright ag fágaint na páirce agus gan dabht, mar a thuigfeá, bualadh bos agus faighte ag Enright é ag fágaint. Bhuel, sin fíor-dhroch-cheann ansan agus i mbéal an bháide. Tógann ceann mar sin agus ní fhéadfá a rá go raibh Peter Crowley leis féin. Bhí brú air agus pé scéal é, seo chugainn arís McBrearty. McBrearty leis an gciotóg arís ach droch-chor ar an gceann san. Ach arís eile, Brian Kelly ag dul sa tseans, go háirithe le leithéid de Michael Murphy thart. Tá sé chomh mór sin, chomh láidir sin. Agus rud ar bith gairid mar sin, má fhaigheann sé lámh air, beidh sé ábalta é a bhriseadh suas agus seans measartha éasca curtha amú ansin ag McBrearty. Yeah, bhuel, dhein sé an rud céanna an uair san. Chuaigh sé i dtreo Crowley arís ach an uair san bhí roinnt spáis ag Crowley agus bhí sé in ann smacht a dh'fháil ar an gcaid ach fairis sin, tar éis na pasanna gearra san ar fad, éiríonn le Dún na nGall an liathróid a dh'fháilt thar n-ais le Murphy agus seo anois chugainn Michael Langan. McGlynn, 26 ar a dhroim siúd ach. Mar a luas ag tús an chluiche, tá sé ag tosnú. Tosnaíonn sé in áit Neil McGee. Agus an ceann sin buaite ag Killian Young agus ar aghaidh le Ciarraí. Agus ceann íseal, ceann i dtreo Donoghue á tagtha amach agus Paddy McGrath ag iarraidh imeacht ina theannta siúd. Anois ceann buailte isteach aige. Agus ar deireadh, éiríonn le Dún na nGall an ceann san a ghlanadh agus seo chugainn Martin O'Reilly, Murphy ina theannta siúd. Amach i dtreo McHugh agus arís ana-ruathar ar fad ó Dhún na nGall agus anois McGee, McGee fós amach leis. Agus, bhuel, bhí riail an bhuntáiste á imirt ansan ag Maurice Deegan agus ar deireadh é sásta an fheadóg a shéideadh, ní raibh aon bhuntáiste, tiocfaimid ar ais don cic saor. Agus frithionsaí den scoith agus thosaigh sé le taicle iontach ansin ón chosantóir Dhún na nGall ach nuair a bhris sé amach le luas Martin O'Reilly, thug sé an pas díreach ag an am ceart chuig McGee, bhí sé ábalta an greamú sin a bhriseadh. agus thug Maurice Deegan an buntáiste do Dhún na nGall, buntáiste a mbeidh Michael Murphy ábalta a chur thar an trasnán tá mé ag déanamh. Bhuel, shamhlófá an cic seo réasúnta lárnach leis an fheasóg ó Murphy. Murphy á shocrú féin agus Murphy á bhualadh san ard agus an ceann san curtha ar fóraoil. Bhuel, ní minic a chíonn tú é sin ó leithéidí Michael Murphy. Ní tharlaíonn a leithéid i rith an tsamhraidh, Marcus, ach b'fhéidir go bhfuil sé píosa beag meirgeach luath i mí Feabhra. Ceann eile tapaidh agus réasúnta gearra tógtha ansan aige Brian Kelly sa bháide do Chiarraí. Ach arís, suimiúil a dhóthain Dún na nGall, níl ag tabhairt mórán spáis d'imreoirí Chiarraí. Táid ag dul fear ar fhear i gcomhair na ciceanna amach san. Peter Crowley b'fhéidir, cúpla ceann gearra aimsithe aige ach is dócha foireann Rory Gallagher breá sásta rudaí a dh'aistriú agus Éist le seo chugainn anois Ciarraí agus Tom O'Sullivan fós amach leis ach é sin anois caillte aige. Thar n-ais leis. Fós aige. David Moran. Féachann chun cinn leis an gciotóg á thiomáint san isteach. Cá mbrisfidh sí seo? Á brisfidh sí sin go deas i dtreo Geaney! Agus thug sé pas íseal ach lena cheart a thabhairt do Caolán Ward. D'fhan sé trasna ar an gceann san, bhí sé ar fheabhas ar fad chun é a ghearradh amach ach nach cuma, beidh cic saor agus ceann do Chiarraí a bheidh ann. Tá sé sásta an liathróid a scaoileadh isteach agus a leithéid de phas ansin ó Geaney ach gearrtha amach leis an dorn díreach ag an soicind ceart ó Ward ach ar an drochuair thug siad cic saoire measartha éasca istigh chuig Ciarraí. Glactha go gasta anseo. Agus leis an gciotóg agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige Jack Savage, an chéad scór dá siúd inniu agus Ciarraí imithe chun cinn. Beidh Eamonn Fitzmaurice measartha sásta le thús Chiarraí anseo. Tá sé deacair pointí sraithe a bhaint áit ar bith anseo thuas i nDún na nGall, is cuma i mBaile Féith nó i Baile Átha Seanaidh nó go háirithe anseo i Leitir Ceanainn. Tá taifead iontach ag Dún na nGall sa bhaile agus beidh sé thar a bheith sásta leis sin. Bhuel, suimiúil ansan d'éinne ná raibh ag féachaint ar na rialacha i rith an gheimhridh ach pé scéal fanfaimid leis seo agus ag casadh siar anois leis an gciotóg agus Geaney ansan a d'iarraidh an chiotóg a bhualadh is d'éirigh leis ach é ag titim agus ceann eile curtha ar fóraoil ach b'in ansan an chéad sampla den mharc feicthe againn, a mharc. Ach mar a deirim, riail nua é sin i gCumann Lúthchleas Gael agus mar a deirim an chéad uair dúinn Maurice Deegan, an fheadóg séidte againn aige agus mar a chímid stopann an imirt agus tá an rogha ansan ag David Moran leanúint ar aghaidh leis an imirt nó is dócha cic saor a ghlacadh. Yeah, caithfidh muid bheith foighneach, déarfainn, leis an réiteoir, leis na himreoirí. Caithfidh muid am a thabhairt don riail nua, is dócha, just le feiceáil an gcuireann sé leis an chluiche nó an bhaineann sé as. So, beidh muid ag foghlaim i mí an Feabhra agus mí an Mhárta, go háirithe ins an sraith seo, an fiú é. Chonaiceamar aréir agus Muineachán go háirithe ag imirt agus an bua a bhí acu as baile i gcoinne Mhaigh Eo agus an tslí inar bhaineadar leas as an marc céanna. Is é seo ionadaí Chiarraí, uimhir 20 ar a dhroim siúd, Jack Barry, gan dabht é siúd istigh in áit Shane Enright, atá gortaithe agus in ainneoin tréan-iarracht Paddy McGrath ansan. Ceann san imithe amach is cic 45 a bheidh ann ach mar a bhí Mark Harte a rá ansan is dócha caithfimid a bheith foighneach agus is dócha tionchar an marc a fheiscint ar na cluichí ach le Muineachán aréir sna neomataí deiridh bhíodar in ann an marc a dh'úsáid agus go hana-éifeachtach ar fad. Tugann sé deis duit na liathróidí san a dh'fháilt is a ghabháil agus b'fhéidir rudaí a shocrú síos go pointe agus seilbh a choimeád ar an gcaid. David Moran mar sea, shamhlófá. Agus é ag féachaint air seo, an méid go dtógfaidh sé ceann tapaidh nó. Anois Moran ag féachaint chun cinn. Thíos anseo fúinn. Á bhualadh is tá sé sin buailte go deas aige. B'fhéidir beagáinín róghairid. Agus tá, tá sé ag titim. Savage ag titim. Geaney faighte. Agus anois ar deireadh, Savage á chur san thairis an dtrasnán. Agus b'fhéidir buille faighte aige ach sin an dara pointe anois inniu aige Jack Savage. Díreach é agus tús iontach don ghasúr óg ach tháinig sé ó chic iontach ó David Moran agus rinne na tosaithe rud éigin amach as faic agus sin thar a bheith tábhachtach go háirithe ag an leibhéal seo. Nuair a thiteann sé isteach ar imeall na cearnóige go bhfuil na tosaithe ábalta rud éigin a chruthú. An ceann san ag briseadh agus Walsh a d'iarraidh é a dh'fháilt ar deireadh, titeann sé i dtreo Paul Geaney. Moran ag féachaint chun cinn agus, bhuel, droch-cheann ansan. Agus an ceann san imithe ar fóraoil. É d'iarraidh James O'Donoghue a dh'aimsiú agus, bhuel, le James O'Donoghue, iontach é siúd a bheith thar n-ais, gan dabht, gortaíodh ag cur as dó le cúpla bliain anuas. Á, gan amhras, ar a laghad níl rud ar bith cosúil le James Donoghue ach tá, déarfainn go mbeidh sé cineál meirgeach go leor ag an phointe seo sa tséasúr ach go dtógfaidh sé de réir a chéile ach gan amhras ar bith tá muid thar a bheith sásta é a fheiceáil ar ais i ngeansaí Chiarraí. Eoghan Bán Gallagher ag cur an ceann san isteach i dtreo McBrearty, McBrearty. Young a d'iarraidh súil ghéar a choimeád air agus déanta go maith aige ach tá sé anois ag casadh ar an gciotóg ach an ceann san tiomáinte aige trasna an bháide agus ar chlé is ar fóraoil, an dara iarracht ar fóraoil ó McBrearty féin is an tríú ceann ó Dhún na nGall. Agus tá cuma ar Rory Gallagher, mar a fheiceann muid anseo, tá sé sásta triúr a choinneáil suas ag an am seo den tséasúr. Rud dearfach, déarfainn, maidir le cúrsaí peile anseo mar tá daoine cineál cleachtaithe le taicticí s'aige agus caithfidh sé rud éigin a athrú ach ag an am céanna, sárchosaint ansin ó Killian Young. Choinnigh sé McBrearty ar an chos nach bhfuil sé ag iarraidh a bheith air. Ní raibh sé ábalta tiontú ar ais ar a chiotóg go dtí go raibh sé rómhall agus seans curtha amú aige. Paul Murphy á chur san isteach ach buaite go maith ansan thiar ansan aige Ryan McHugh agus cic saor a bheidh ann. Agus arís maidir leis an riail nua san an marc, gan dabht, chonaiceamar ansan Paul Murphy ag buachan na caide agus caithfidh tú bheith. Lasmuigh den líne 45 agus tú ag breith ar an gcaid san san aer ón gcic amach agus b'in mar a bhí ag Paul Murphy. Killian Young leis an fheasóg i dtreo Donncha Walsh. Sciorrann sé ach éiríonn leis fós an ceann san a dh'fháilt uaidh i dtreo Jason Foley arís onóir eile ag tosnú do Chiarraí sa tsraithchomórtas den chéad uair inniu. Foley, Tom O'Sullivan is Jack Savage. Jack Savage, 2 phointe faighte go dtí seo aige sa chluiche. Anois O'Donoghue ag casadh d'iarraidh an ciotóg a aimsiú, b'fhéidir. Déanta go maith ansan aige Paddy McGrath. Thar n-ais arís leo. David Moran. Féachaint chun cinn agus anois leis an dorn clé. Peter Crowley, captaen na foirne inniu agus é á chur san trasna. Arís níl mórán de phreab sa liathróid agus sé deacair ansan ag Jack Barry. Tá sé fós amach leis. Jack Barry ag déanamh isteach ar bháide! Ó! Bhuel, pointe faighte aige ach is dóigh liom go mb'fhéidir go dtug sé fé bháide. Yeah, den dóigh ar ghearr sé isteach ansin, bhí sé thar a bheith luasmhar ansin ar fad. Leathsheans de chúl, nó b'fhéidir níos fearr ná sin, nuair a phiocann sé an liathróid suas agus briseann sé amach ó shiúl ó Frank McGlynn, gearrann sé isteach arís ar a chiotóg. Bhuel, níl 's agam, b'fhéidir go raibh sé sásta go leor just an cúilín a chur thar an trasnán ach ag an am céanna, Ní minic a chruthaíonn tú deiseanna chúil mar sin in aghaidh Dhún na nGall agus b'fhéidir go mbeidh Fitzmaurice ag smaointiú ar an chúl sa chás sin. Bhuel, go díreach, bhíomar ag caint fé roimis an chluiche. Tá tú amach siar go dtí 2003, go dtí an uair deiridh gur bhuaigh Ciarraí i nDún na nGall. Anois McBrearty agus Killian Young ansan agus an-choimhlint eadarthu san luath go maith sa chluiche seo. Agus, bhuel, McBrearty ag buachaint an ceann san. Agus cúpla liathróid buailte ag Young agus cúpla ceann buailte ag McBrearty fosta. So is fiú súil a choinneáilt ar an choimhlint sin idir an bheirt acu ag an am céanna. Tactic amháin eile mar a fheiceann muid arís é, tá siad sásta an liathróid a scaoileadh isteach chéad uair inniu agus tá sin sin ina chuidiú d'imreoir ag imirt istigh ansin. Go háirithe a leithéid de McBrearty. Níl siad ag iarraidh go mbeidh b'fhéidir cosantóir nó beirt sa bhreis ag titim siar. Nuair atá an spás ann, cad tuige nach ligfeá an liathróid isteach chuige? Agus tá scór faighte aige cheana féin inniu, cé go bhfuil cúpla ceann curtha amú aige. Má thugann tú go leor den liathróid do Paddy McBrearty, beidh sé ábalta iad a chur thar an trasnán. Le feitheamh anois ar Michael Murphy. Chuir sé ceann ón ionad céanna ar chlé is ar fóraoil níos luaithe. Agus shamhlófá go mbeidh gach aon rud ina cheart an uair seo, ach níor mhaith liom lacht a chur air arís. Murphy á bhualadh san, agus go deimhin tá an ceann san curtha aige gan aon stró in aon chor idir na postaí. Yeah, ceacht foghlamtha ag Murphy ansin, tomhaiste go han-mhaith ansin ach tá siad ag brú suas ar an chic amach, ag iarraidh stop a chur le a leithéid de Moran. Sin an dara ceapadh glan bainte aige i lár na páirce agus bogadh chun tosaigh arís. Sin cuid den riail nua, má tá tú in san treo agus iad ag iarraidh an liathróid a scaoileadh go luath, caithfidh tú bogadh siar agus spás a fhágáil don fear atá ag iarraidh an liathróid a chiceáil isteach. Níor tharla sé ar an ócáid sin agus bogadh chun tosaigh. 2 phointe faighte ag Dún na nGall. Caithfidh mé a rá go bhfuil mé féin ag baint taitneamh as an gcluiche seo ach níl ach 2 phointe faighte ag Dún na nGall. Fuaireadar an chéad cheann tar éis 2 neomat so bearna 18 neomat ón scór deiridh. Ryan McHugh ansan, tá sé beagáinín bacach fé láthair, n'fheadar an bhfuair sé sonc b'fhéidir san imirt deiridh pé scéal é. Michael Murphy ag tabhairt na caide uaidh agus déanta go maith ansan ag Morley, fear mór lár an ghoirt do Chiarraí agus riail an bhuntáiste imeartha ag Maurice Deegan agus déanta go maith aige Killian Young. Pas láimhe do Savage thar n-ais i dtreo Young, Young ag féachaint chun cinn. Young á chur san íseal isteach sa spás ach, bhuel, déanta go hiontach ansan os comhair. Is dóigh liom gurb é Caolán Ward a tháinig amach ansan os comhair Paul Geaney ach dhein sé go diail ar fad. Fiú luath sa chluiche, Marcus, tá cuma iontach láidir agus ocrach ar Chaolán Ward, an dóigh ar bhris sé amach an ócáid sin. Ní sin an chéad uair sa chluiche gur tharla a leithéid so. Beidh muid ag coinneáil súil ar Caolán Ward, tá cuma an-láidir air. Go deimhin, bhí Geaney os a chomhair amach ach neart luas aige, bhí sé in ann teacht thar n-ais agus an dainséar a ghlanadh amach. McBrearty anois ag fanacht is ag feitheamh agus anois tá rogha aige. Martin O'Reilly, spás ag O'Reilly. O'Reilly fós amach leis. Tá sé déanta go maith, tá neart aige, tá luas aige, tá sé déanta isteach ar bháide! Agus ar deireadh tháinig David Moran trasna air agus cic éirice bronnta ag Maurice Deegan. David Moran ag teacht trasna ansan air. Címid arís é. Yeah, a leithéid de ruathar ansin ó Martin Lewis O'Reilly. Tá an-luas aige agus nuair a ghearrann sé isteach, níl dabht ar bith go raibh sonc sa ghreim anseo mar a fheicimid ach sa bhocsa nó taobh amuigh, b'fhéidir díreach ar an líne agus de réir na rialacha má tá sé ar an líne is cic éirice é. So sílim go bhfuil an cinneadh ceart déanta sa chás seo, cé go raibh sé bog go leor, bhí sé réidh le é a chur thar an trasnán agus cinneadh déanta ag Maurice Deegan agus i mo thuairimse féin an cinneadh ceart an t-am seo. Dhein sé go diail ar fad ansan O'Reilly, sheas sé Jack Savage agus dhein sé isteach ar bháide Brian Kelly. David Moran ag teacht trasna an lámh deas. Bhí an lámh deas trasna ar O'Reilly agus sonc faighte aige sa ghualainn clé. Agus anois Michael Murphy ag tabhairt aghaidh ar Brian Kelly. Murphy leis an ndeasóg ag féachaint chun cinn agus á bhualadh san íseal chuig Kelly. Íseal, chuaigh sé i dtreo an taobh ceart ach bhí an liathróid san ró-íseal, ró-láidir. Ana-chic éirice. Yeah, scoil mhór, ollmhór i gcomhthéacs an chluiche seo. Choinnigh sé íseal é agus mar a dúirt tú, Marcus, chuaigh Kelly chuig an taobh ceart ach díreach isteach sa chúinne ach arís eile cruthaithe ag Martin O'Reilly agus an luas sin atá aige, críochnaithe go slachtmhar ansin ag Murphy. Kelly i dtreo Tom O'Sullivan. O'Sullivan ag féachaint chun cinn. Lánchúlaí Mark Griffin. Roinnt spáis aige siúd anois Donncha Walsh. Ar ais i dtreo Griffin agus Griffin leis an dorn á chur san i dtreo O'Donoghue agus O'Donoghue anois á chur san i dtreo Barry. Barry le pointe aige cheana féin. Ceann íseal i dtreo Savage. Savage ag casadh, ag casadh arís. Roinnt spáis aige. Tá 2 phointe aige. Féachaint i dtreo. O'Donoghue, O'Donoghue anois, tá spás aige, déanta go deas aige. Ana-chliste, cleasaíocht deas aige Barry, déanamh isteach ar bháide arís. Cad a dhéanfaidh sé an uair seo? Trasna bháide Geaney! Á, a leithéid de chríoch ó Geaney. Bhí beirt ag teacht trasna ar Caolán Ward is an cúl báire Mark Anthony McGinley ach d'ardaigh sé trasna. Yeah, a leithéid de chríoch ó Geaney ach a leithéid de fhreagra ó Chiarraí fosta agus nuair a ghearrann sé, Nuair a ghearrann Barry isteach, ní den chéad uair. Rinne sé an rud ceart ar an chéad ócáid, chuir sé thar an trasnán é, thug sé isteach do Geaney agus ní chuireann Geaney seansanna mar sin amú, díreach isteach sa líontán, an-scór ar fad agus iad ar an ionsaí arís. Bhuel, go deimhin, ar an ionsaí arís, déanamh isteach ar bháide agus Donncha Walsh. 2 phointe faighte ag Donncha Walsh anois sa chluiche seo agus 25 neomat imithe. Ach an-fhreagra ar fad ar an 1-1 a fuair Dún na nGall, tá 1-1 faighte ag Ciarraí. Díreach é agus i bhfaitíos na súl tá siad ag bogadh chun tosaigh arís agus ionadaí ag teacht isteach anois. Cuma air gur Eoin McHugh atá ann, tá mé ag déanamh. Agus n'fheadar ab é Frank McGlynn atá ag fágáil na páirce, is é. Agus beagáinín bacach ansan McGlynn agus é ag fágáil na páirce. Agus bhí mar ionadaí istigh ansan ach pé scéal é, ar aghaidh leis an gcluiche agus farasbarr 3 phointe arís ag Ciarraí. Agus an 1-1 faighte acu laistigh de neomat amháin. O'Donoghue déanta go deas aige siúd á chur i dtreo Lyne, chéad uair dúinn Jonathan Lyne a fheiscint sa chluiche seo. Ciarraí ag coimeád seilbh ar an gcaid ansan O'Sullivan ag tabhairt cúnamh dá thosaithe, Geaney i dtreo Moran. Ach an ceann san gearrtha amach aige Michael Murphy agus ní róshásta a bhí James O'Donoghue an uair san. Pé scéal é seo chugainn Murphy, pas láimhe tugtha aige agus faighte arís aige. McHugh, Ryan McHugh ag féachaint chun cinn, cá raghaidh sé anois? Trasna an ghoirt arís, cúnamh á dh'fháilt aige. Langan. Féachaint chun cinn atá Langan. Seo chugainn anois Thompson, Ciarán Thompson. Thar n-ais i dtreo fear mór lár na páirce, Hugh McFadden. Thar n-ais arís a théann siad. Paul Brennan. Pas láimhe ó Brennan. Agus anois an ceann san ró-ard is shamhlófá, bhuel yeah, ní é sin do aon taca in Éirinn. Is breá leo na cinn san a dh'fheiscint, McBrearty. Amach leo. Paddy McGrath, cúnamh á dh'fháilt aige anois ó O'Reilly. Siar arís Paddy McGrath. Agus ana-ruathar déanta ar fad ansan nuair tarraingíodh geansaí McFadden. Pé scéal é. Ar deireadh O'Reilly agus ar deireadh scór deas. Foighne maith ansan ó fhoireann Dhún na nGall agus an spás ansan faighte ag O'Reilly. Yeah, foighne an focal anseo. Bhí siad ag obair air sin b'fhéidir le 5 soicind is 50 nó mar sin, nó bomaite ar a laghad anuas agus bhí siad foighneach go leor agus chruthaigh siad go leor spáis do Martin O'Reilly agus a leithéid de chríoch ansin. Scór tábhachtach do Dhún na nGall i ndiaidh fhreagra Chiarraí don chic éirice sin. James O'Donoghue anois amuigh fén ngort agus beirt fágtha istigh. Ana-ghabháil istigh ansan aige Jack Savage. Savage ag teacht amach fén ngort agus siar leis. Anois roinnt spáis anso b'fhéidir. Breá foighneach arís fé mar a bhí ag Dún na nGall seo chugainn Jack Savage. Savage a bhí mar mhionúr in 2012 agus i 2013. Seo an chéad uair dó i ngeansaí Chiarraí sa tsraithchomórtas. Morley thar n-ais leo arís. Ana-ghabháil ansan agus ar deireadh, bhuel, droch-cheann ach, bhuel, is dóigh liom Mark Anthony McGinley, ní fhéadfadh sé dul sa tseans an uair san. An cinneadh ceart déanta aige dorn a chur leis an liathróid san. Ach seo chugainn Ciarraí arís, James O'Donoghue. Agus arís an-choimhlint idir é féin agus McGrath. Leadóg séidte. Agus bhuel, Paddy McGrath an dá lámh á úsáid aige dar le Maurice Deegan ach an ceann san tógtha go tapaidh. Agus bhuel, ba bheag ná raibh deis ansan aige Tom O'Sullivan báide a dh'fháilt. Ana-choimhlint arís idir McGrath agus Donoghue. Tá sé díreach cosúil le Paddy McBrearty agus Killian Young ag an taobh eile den pháirc. Ar an ócáid sin chuaigh sé le Donoghue. Ní raibh an slua róshásta anseo i Leitir Ceanainn leis an chinneadh sin ach ní bhíonn de ghnáth. Ach arís eile bhí sé ag smaoineamh O'Donoghue agus phioc sé amach an pas ceart. Just shleamhnaigh sé ar shiúl ón imreoir Chiarraí ag teacht isteach. agus bhí an dainséar glanta amach ag Dhún na nGall ach arís eile tá siad ag cruthú spás agus trioblóide istigh ansin do chosantóirí Dhún na nGall. Agus Eamon Fitzmaurice agus Rory Gallagher a d'iarraidh, is dócha, spás a dh'fhágaint laistigh agus beirt á dh'fhágaint istigh ó pé scéal é. Seo chugainn Dún na nGall ar an ionsaí agus iarracht ansan ó McHugh ach droch-cheann agus i bhfad ró-éasca ansan do Kelly. Agus b'in Eoin McHugh ar an imirt uimhir 24 ar a dhroim siúd, an chéad uair dúinn é siúd a fheiscint ó tháinig sé isteach do Frank McGlynn. Agus Kelly ag cur an ceann san i dtreo Donncha Walsh. Walsh ag féachaint agus Morley ag tabhairt cúnamh de agus thar n-ais i dtreo Walsh. Agus arís. Ag féachaint chun cinn anois. An pas an drochphas ansan. Agus gearrtha amach gan mórán deacrachta in aon chor. Michael Murphy anois leis an fheasóg á thabhairt san i dtreo McBrearty. Iontach go maith ag McBrearty a bheith os comhair Killian Young. Agus anois idir Young agus Peter Crowley a d'iarraidh stop a chur le McBrearty ach tá McBrearty fós ag imeacht leis. Thíos fúinn anso in aice leis an taobhlíne. Ach ar deireadh, droch-cheann tugtha uaidh aige agus David Moran in ann briseadh. Riail an bhuntáiste ag David Moran agus an fheadóg séidte. Tadhg Morley leis an fheasóg íseal agus é ag iarraidh Savage a aimsiú, aimsithe aige. Savage os comhair Eoin Bán Gallagher. Tom O'Sullivan leis an gciotóg. James O'Donoghue thar n-ais i dtreo O'Sullivan. O'Sullivan, cleasaíocht deas uaidh siúd. Spás cruthaithe aige dó féin agus arís agus anois leis an gciotóg ach bhuel, droch-cheann tar éis dó rudaí deacra ar fad a dhéanamh b'fhéidir. Bhí cúpla rogha níos fearr os a chomhair amach aige ach chuaigh sé le cuar na bróige leis an gciotóg agus ar fóraoil. Láimhseáil ar an dtalamh ansan, dar le Maurice Deegan i gcoinne Michael Langan. Agus Tadhg Morley a d'iarraidh an ceann san a thógaint go tapaidh agus d'inis sé agus siar le Ciarraí. Jack. Barry. Tionchar maith aige siúd ar an gcluiche ó tháinig sé isteach. Paul Murphy tomhaiste go deas aige i dtreo James O'Donoghue. James O'Donoghue i gcónaí a d'iarraidh an liathróid san a chur ar an gciotóg agus, bhuel, nuair a chíonn tú críoch mar sin, tuigeann tú canathaobh go lorgaíonn sé an ciotóg i gcónaí chomh cruinn. An-scór ar fad ansin, an pas curtha isteach agus b'fhéidir tactic suntasach in úsáid anseo ag Ciarraí. Tá siad sásta na. na tosaithe a choinneáil cineál ar an taobhlíne, spás a chruthú thart ar an mbocsa. Tá fhios acu go bhfuil Dún na nGall ag iarraidh imreoirí a choinneáil thart ar an D. Níl siad ábalta sin a dhéanamh agus a leithéid de phas istigh chuig O'Donoghue an t-am seo agus i bhfaitíos na súl tá sé istigh Paddy McGrath agus liathróid díreach thar an trasnán. An-scór. Go deimhin, tá an-chúpla coimhlint istigh ansan againn. Paddy McBrearty is Killian Young ar thaobh amháin agus ansan leithéidí Geaney agus Caolán Ward agus, bhuel, ar aghaidh leis an imirt a deir Maurice Deegan agus ar aghaidh le Michael Murphy agus seo chugainn anois thar n-ais i dtreo Ciarán Thompson agus Ciarán Thompson leis an scór inspioráideach san. Michael Murphy ag lorg cic saor agus b'fhéidir é tuillte aige ach thug sé pas uaidh agus scór ó Chiarán Thompson. B'fhéidir go bhfeicfidh muid arís é. Beidh Dún na nGall sásta leis an chúilín ach nuair a tháinig Murphy isteach, mar a fheiceann muid anseo, Maurice Deegan ag rá leis go ndeachaigh sé chun talaimh b'fhéidir ró-éasca ach arís eile bhí siad sásta go leor gur chríochnaigh sé le scór ansin ó Ciarán Thompson. Bhí sé sin thar a bheith tábhachtach. 2 phointe eatarthu arís, Donncha Walsh. Tom O'Sullivan. Ar an spás atá aige. Agus cúlú siar is cúlú siar is cúlú siar. Agus ar deireadh leis an gciotóg, an ceann san curtha thairis an dtrasnán agus tuigim gur b'fhéidir go bhfuil córas agat duine éigin a chur siar ach má thugann tú an oiread san spáis is dócha b'fhéidir go bhfuilid sásta na pointí a ghéilleadh. Yeah, an dainséar leis an chóras sin ná go dtugann tú spás do leithéid de Tom O'Sullivan agus tá sé ag briseadh amach leis an liathróid, compordach ar an liathróid, chuir sé seans nó dhó amú Ach cheana féin, tá dhá chúilín faighte aige agus b'fhéidir go mbeidh ar Rory Gallagher agus Richard Thornton amharc ar sin le feiceáil an bhfuil muid ábalta rud éigin a dhéanamh fá thionchar Tom O'Sullivan ar an chluiche seo. Arís ceann eile amuigh i lár an ghoirt buaite ag Ciarraí. Agus anois pas eile, seo chugainn Donncha Walsh. Donncha Walsh ag casadh siar. Donncha Walsh á chur san i dtreo Geaney agus Geaney ag casadh agus Geaney leis an ndeasóg agus sin 1-1 anois faighte ag an lántosach. Ana-scór ansin ar fad agus ráta oibre den scoith arís idir agus comhoibriú agus comhthuiscint idir O'Donoghue agus Donncha Walsh agus nuair a ghearrann sé amach rinne sé an rud ceart, chuir sé an liathróid i lámha Paul Geaney agus tá fhios aige go díreach cá bhfuil na cúlaí. Ana-scór ar fad. Agus fógairt ansan go mbeidh 7 neomat breise againn anseo ag deireadh an chéad leath, gan dabht, de bharr an gortú san do Shane Enright. Agus arís níl aon rud cloiste againn ó shin maidir le Shane bocht ach le cúnamh Dé beidh gach rud ina cheart. Agus arís guímid gach rath air siúd. Dún na nGall ag casadh siar. Gearrtha amach ansan agus an-obair déanta ina cheart a thabhairt d'aghaidh Jack Barry a tháinig isteach do Shane Enright. Pointe faighte cheana féin sa chluiche seo aige agus bhuel arís droch-phas ansan i dtreo Michael Murphy ach gearrtha amach agus bhuel mar a bhí mé ag rá níos luaithe tá na coinníollacha ar fheabhas ar fad ach fós féin an chéad deireadh seachtaine i mí Feabhra Agus ní bheadh fhios agat cén sórt traenáil atá ar siúl na leaideanna seo agus bhuel Michael Murphy féin, bhí sé thar lear le foireann rugbaí Clermont ansan le déanaí agus roinnt traenála ar siúl aige leo san. Ach níl aon liathróid ubhchruthach le feiscint anso i Leitir Ceanainn inniu. Agus déanta go maith a dhóthain ag Michael Murphy, 1-1 go dtí seo faighte aige. Agus ar aghaidh le Dún na nGall ar an bhfrith-ionsaí. Martin O'Reilly ag casadh siar, ag féachaint chun cinn. An leathchúlaí láir do Dhún na nGall. An pas láimhe anois amach i dtreo Eoin McHugh agus ar deireadh McBrearty aimsithe aige. Pas láimhe ó Caolán Ward agus anois spás ag McHugh ach is ann go sin an tríú ceann anois atá curtha acu isteach i lámha Kelly. Agus tá siad ag oibriú chomh cruaidh chun an liathróid a dh'fháilt agus ansan nuair a thugann tú an deis mar sin do Brian Kelly gan aon brú in aon chor air. Agus seo chugainn arís Ciarraí. Spás arís ag Tom O'Sullivan agus é ag imeacht leis. Trasna an ghoirt i dtreo an lánchúlaí Griffin. Jack Barry Pas láidir ó Donncha Walsh anois. Féachann sé chun cinn. Chíonn sé Savage. Aimsíonn sé Savage. Anois spás aige Savage. James O'Donoghue. Pas álainn i dtreo Donncha Walsh agus ceann eile tugtha aige. Tá sé sin aimsithe ag Geaney. Bhuel, ó thaobh scór foirne de, Mark, b'fhéidir gurb é sin an scór is deise atá feicthe againn inniu. Aontaím leat, Marcus, sa chás sin. Pas iontach isteach arís idir Donoghue agus Walsh agus a leithéid de chríoch le cúis na bróga ansin ó Geaney agus tá an líne sin idir Savage, Geaney agus O'Donoghue ag cruthú an-fhadhbanna do Dhún na nGall. Go háirithe mall sa leath seo. Thosaigh siad cineál mall go leor, meirgeach go leor agus de réir mar a chuaigh an leath ar aghaidh, tá siad muscailte anois agus ag imirt ar bharr a gcumas ag an phointe seo. Tá phointe faighte ag Jack Savage, tá pointe amháin faighte ag James O'Donoghue, 1-2 faighte ag Paul Geaney. So arís an-thionchar ag an líne lán tosach ar an gcluiche seo is pé scéal muid ag féachaint ansan Jonathan Lyne ag tabhairt fé scór agus bhí sé nach mór ar leathchois agus á bhualadh san ach fós idir na postaí agus go tobann 1-10 faighte ag Ciarraí. Scór iontach arís agus arís eile cruthaithe ansin ag O'Donoghue agus b'fhéidir go bhfuil sé ag cur lena chluiche féin. De ghnáth imríonn sé sa chúinne, baineann sé a liathróid féin, cuireann sé thar an trasnán é ach é bogtha amach b'fhéidir in amantaí inniu ar an líne 45 slat agus ábalta ní amháin cúilíní a aimsiú ach iad a chruthú fosta. Anois beidh Brearty istigh ansan leis féin. Chomh luath is a chasann sé, cé eile atá ina theannta ach Killian Young. Ceann eile, an ceathrú ceann anois is dóigh liom, i lapaí Brian Kelly agus Kelly breá sásta leis sin, Ciarraí breá sásta leis sin. Agus is dócha an modh díreach úsáidte ag Dún na nGall ansan, an cic amach go dtí Murphy, an marc buaite ag Murphy agus an ceann díreach ansan isteach i dtreo McBrearty ach níor éirigh leo. Tom O'Sullivan ag féachaint chun cinn, spás ag Jack Savage. Agus ar deireadh aimsithe anois aige Savage, Savage ag féachaint chun cinn, ag casadh siar, fós amach leis Caolán Ward, uimhir 2 ina theannta. Tom O'Sullivan. Tom O'Sullivan anois ag féachaint chun cinn. Agus istigh tá Geaney agus James O'Donoghue ach níl aon deifir orthu rith a dhéanamh ar son na caide. Agus seo chugainn O'Sullivan arís agus, bhuel, chuaigh sé tríd beirt ansan agus is ar éigean go bhfuair sé fiú lapa ar a gheansaí. I bhfad rófhuirist. David Moran anois leis an fheasóg agus an scór san faighte ag David Moran ach arís O'Sullivan, David Moran amach tríd agus is ar éigean aon ghreamú in aon chor ag teacht trasna agus ní minic a dhéarfá é sin fé foireann Dhún na nGall. Díreach é agus mar a fheiceann muid David Moran, bhí sé cosúil le scian trí shuim anseo, an dóigh gur ghearr sé isteach agus ní fhaigheann tú an oiread sin spáis in aghaidh Dhún na nGall. Ach ní bheadh a fhios agat arís, b'fhéidir go bhfuil Rory Gallagher ag iarraidh b'fhéidir Teaicticí s'aige a choinneáil faoi rún, b'fhéidir go bhfuil sé ag iarraidh triail a bhaint as teaictic nó dhó nua ach arís eile, cic eile, cic saoire bronnta isteach agus bogadh chun tosaigh b'fhéidir, deis eile do David Moran agus beidh Eamonn Fitzmaurice thar a bheith sásta leis an leath seo. Tá siad, tá smacht acu ar an chluiche seo. Tá Dún na nGall ag brath i bhfad báireach ar Paddy McBrearty, déarfainn, Marcus. Tá roghanna eile ag Ciarraí agus iad ag dul chun tosaigh agus b'fhéidir gur. gurb é sin an difear ins an chéad leath. Sin 5 phointe anois as a chéile atá faighte ag Ciarraí le 5 neomat anuas. Agus gan aon scór in aon chor faighte ag Dún na nGall le 8 neomat anuas nó mar sin. Agus arís, bhíodar beagnach scór ar scór ar feadh tamaillín. Ach Ciarraí i mbarr a maitheasa anois fé láthair agus suas ar an scéal go gcuirfear ainm isteach sa leabhar agus David Moran a shamhlóinn a raghaidh isteach sa leabhar. Chuaigh sé isteach leis an chos an t-am sin agus McGrath ag dul síos ar an liathróid chun é a phiocadh suas so cic, cic saoire bronnta agus cárta buí bronnta fosta ar David Moran. Ward amach leis, lán de rith agus tarraingíodh é. Agus go mbeidh Geaney a tharraing siar é agus Michael Murphy féachaint chun cinn ach arís agus ag caint fé imirt bhreá oscailte agus neart spáis os comhair na tosaithe istigh ansan do Dhún na nGall ach mura n-éiríonn leo. an cic saor a thógaint go tapaidh. Tá neart imreoirí thiar ansan ag Ciarraí chun an spás a dhúnadh agus sin rud is dócha córas agus sistéam atá ag Ciarraí le cúpla bliain anuas anois fé stiúir Fitzmaurice. Anois Martin O'Reilly. Michael Murphy arís. An-dheas ar fad ansan. Liathróid aimsithe aige Langan. Yeah, an-scil ansin ó Michael Langan agus arís b'fhéidir an cic deireanach sa leath seo, Marcus, tá mé ag déanamh agus deis eile ag Michael Murphy agus é ag plé rud éigin ansin leis an réiteoir ach arís eile má tá David Moran ábalta iad a chur thar an trasnán ag an taobh eile tá bua ar leith ag Murphy agus de ghnáth cuireann sé deiseanna mar seo thar an trasnán fosta. Tá sé ar díreach ar an líne 45 slat agus cuma air go bhfuil sé ag dul le cúis na bróige, cad é mar a éiríonn leis. Bhuel, an léirmheas aoibhinn ar an gcic san, a Mharc, agus é sin déanta aige agus an pointe faighte aige. 1-5 mar sea aimsithe ag Dún na nGall sa chéad leath seo, 1-11 aimsithe ag Ciarraí, Paul Geaney ansan, 1-2 faighte ag an lántosach ón Daingean. Ciarraí 1-11, Dún na nGall 1-5. Beimid thar n-ais leis an tarna leath tar éis na bhfógraí. An-dearfach é don bhliain seo má tá siad ábalta an ráta scóranna sin a choinneáil suas ach déarfainn go mbeidh freagra Dún na nGall anseo agus luath sa darna leath. Bhuel, cheana féin ag tús an tarna leath, Ciarraí ar an ionsaí agus David Moran amach leis tríd an lár ag casadh siar, aimseoidh sé Geaney agus tús an tarna leath, an ceann san ar fóraoil agus orm anois gurb é sin sé chinn anois ar fóraoil do Chiarraí sa chluiche ar fad. Paul Geaney. Suimiúil a dhóthain le Geaney, b'fhéidir ná faigheann sé mórán deiseanna ach tá sé chomh cruinn. 1-2 a fuair sé sa chéad leath san is b'fhéidir ná fuair sé ach 5 liathróid sa 35 neomat ar fad. Ach más féidir le do lántosach 1-2 a dh'fháilt as an 5 liathróid san, nach iontach an aschur é sin ar an tseilbh a fuair sé. Anois Martin O'Reilly. Casadh siar. Féachaint chun cinn arís ach an ceann san caillte aige agus ar deireadh ag cromadh agus déanta go maith ansan ag Eoin Bán Gallagher, an leaid óg, uimhir 7 ar a dhrom siúd. Agus ná déanaigí dearúd chomh maith má thánn sibh ar Twitter nó Facebook, úsáid an haischlib GAABeo agus táimid ansan ag feitheamh libh, ag éisteacht libh. Seo chugainn Dún na nGall anois, McHugh, pas láimhe lasmuigh, riail an bhuntáiste den cheann san ag McBrearty ach ar deireadh níorbh aon bhuntáiste agus thar n-ais linn ach deiseanna don dá fhoireann ag tús an tarna leath. Gan amhras, agus luas iontach ansin ó Eoin McHugh nuair a bhriseann sé amach ansin i lár na páirce, go háirithe má tá spás ann, tá sé ábalta é a fhiuchadh suas mar sin agus chruthaigh sé deis dó féin. Thug sé an pas díreach ag an soicind ceart agus tháinig Donncha Walsh isteach, sonc sa ghreim. D'imir Maurice Deegan riail an bhuntáiste ansin ach níor éirigh leo rud ar bith a chruthú so tagann siad ar ais agus seans measartha éasca anseo do Phaddy McBrearty luath sa darna leath anseo. Agus tá scóranna mar seo de dhíth go géar ar Dhún na nGall. McBrearty mar sea leis an gciotóg. An cúpla sleaschéim san agus á bhualadh agus á bhualadh go cruinn. 2 phointe mar sea inniu do Phaddy McBrearty. Sin an chéad cheann ó chic saor. Amach tógtha amach i dtreo lár na páirce ach briste go maith ansan. Agus anois seo chugainn Ciarán Thompson. Ciarán Thompson fós amach leis. Déanamh isteach ar bháide Ciarán Thompson. Íseal! Ó! An gur bhuail sé sin? An bhuail sé duine éigin sa dhrom? N'fheadar cé a bhí ag teacht trasna. B'fhéidir Jason Foley ag teacht trasna ansan. Nuair a fheiceann muid arís é, ghearr sé isteach anseo agus d'oscail sé suas go hiontach deas dó. Chuaigh sé leis an chiotóg agus sábháil iontach ansin, blocáil díreach ar imeall an bhocsa bhig ansin agus chuaigh sé thar an trasnán. Ach arís eile, sin dhá cheann as a chéile do Dhún na nGall, tá siad ag imirt níos fearr arís b'fhéidir san darna leath anseo agus tá an tríú nó an ceathrú ceann de dhíth orthu fosta. Anois 4 phointe eatarthu. Agus déanta go deas ansan aige Morley Griffin a dh'aimsiú, Mark Griffin. Imeacht leis, cos in airde, Donncha Walsh, casadh siar go dtí Moran agus cúpla rogha aige ar an dtaobh thall. Thíos fúinn anseo ach in ionad san téann sé i dtreo James O'Donoghue. Is James O'Donoghue leis an gciotóg ar an uillinn clé. Ah! A leithéid de scór ar an gcaoi chéanna le Donncha Walsh sa chéad leath ach an uair seo ón uillinn fíorghéar ar an dtaobh clé. Bhuel, a leithéid de chríoch ansin leis an chiotóg dainséarach sin. Chruthaigh siad go leor spáis dó agus nuair a fuair sé an liathróid ina lámha ní raibh ach aon smaoineamh ina intinn. Thiontaigh sé agus díreach thar an trasnán a leithéid de chúilín. Beidh Rory Gallagher díomách leis sin. Ana-thús leis an tarna leath ó Dhún na nGall agus ansan tugann siad deis mar sin, deis réasúnta éasca d'imreoir de chaighdeán James O'Donoghue agus éiríonn leo pointe eile a dh'fháilt agus 1-12 anois faighte acu tar éis 39 neomat nó mar sin sa chluiche. Seo chugainn McHugh, neart luas aige siúd agus ag teacht trasna air tá Tom O'Sullivan. O'Sullivan ag cur stop leis. McHugh fós, féachaint in airde le Michael Murphy. Murphy, pas láimhe ró-ard ansan i dtreo Michael Langan. Agus seo chugainn captaen Chiarraí, Peter Crowley, pas tugtha aige uaidh. Pas ansan ó Jason Foley. Agus anois seo chugainn arís, seo chugainn James O'Donoghue. Tá spás aige, tá Jack Savage laistigh de. An bhfuil Savage ag teastáil uaidh? Níl, mar tá ciotóg de chaighdeán mar sin ag James O'Donoghue. Scór iontach arís do thosaigh sé ar ais i measc na gcosantóirí arís agus bhris sé amach siad amach le an-luas ar fad ansin agus arís eile chruthaigh sé sin spás do O'Donoghue agus, bhuel, nuair atá sé aclaí níl fhios agam an bhfuil tosaí ar bith, seachas b'fhéidir do Diarmuid Connolly sa tír, níos dainséaraí ná James O'Donoghue. An fheadóg séidte ag Maurice Deegan ansan. Noel Mooney ón Chabhán agus Seán Laverty ó Aontroim ag tabhairt cúnamh do Maurice Deegan anseo inniu. Címid ansan go bhfuil ionadaí Fáilte réidh ag prapáil. Agus is dóigh liom gurb é Conor Gibbons a bheidh ag teacht isteach do Dhún na nGall. Agus muid ag féachaint anois ar Ryan McHugh. Pas ó McHugh i dtreo Langan. Agus anois isteach arís agus seo chugainn Michael Murphy. Michael Murphy déanta go deas aige. Roinnt spáis a dh'fháilt dó féin. Bhí sé ag lorg pas amháin cinniúnach eile. Ach ar deireadh thug sé fén scór agus Peter Crowley, chuir sé a chorp os comhair an iarracht san agus tá sé fós i bpian thíos ansan Crowley ach beidh sé alright. Jack Savage anois ag tabhairt aghaidh ar Eoin Bán Gallagher, Savage ag casadh siar. Agus tá sé fós lán de rith Savage. Anois James O'Donoghue, á gliceas álainn O'Donoghue. Tá sé fós ag iarraidh an ciotóg san a aimsiú ach ar deireadh line aimsithe aige agus Barry agus anois tá Savage istigh ar bháide ar Paul Murphy gabh mo leithscéal agus Murphy leis an ndorn thar an trasnán ach ní raibh éinne in aice le Paul Murphy. Ach arís eile an comhimirt agus an comhthuiscint idir Donoghue, Walsh, Murphy, gach duine a thagann isteach ar fhoireann Chiarraí, tá fhios acu cá háit le bheith. Tá siad ag imirt sna cúinní agus ansin ag teacht isteach. Cruthaíonn sin spás. os comhair an D ansin agus tá siad ábalta an fear ceart a fháil ar an liathróid i spás agus arís eile leathsheans cúil cruthaithe acu agus bhí siad sásta an dorn a úsáid agus é a chur thar an trasnán. Bhuel tá Conor Gibbons tar éis teacht isteach agus Michael Langan an pháirc fágtha aige siúd. Agus anois seo chugainn Paddy McGrath, ceann íseal, ceann contúirteach agus é sin buaite go maith, caithfidh mé a rá, ag Jamie Brennan. Bímid tar éis Brennan a fheiscint rómhinic sa chluiche seo ach déanta go maith ansan aige. Hugh McFadden casta siar. Agus an mí-ádh ansan le McFadden, bhuel, go díreach bhíos ag ceapadh ansan, bhí Maurice Deegan dos an báire ag rá go raibh cic saor ann do Chiarraí ach mar deirim an cinneadh ceart déanta is dóigh liom. Michael Murphy tógtha go tapaidh aige siúd. Roinnt spáis anois ag Gibbons ach cuireann sé sin thar n-ais i dtreo McBrearty. McBrearty, Killian Young fós ag coimeád súil air siúd anois thar n-ais i dtreo Thompson. Thompson ag iarraidh aghaidh a thabhairt ar Morley. Agus fear cé thá thiar ansan? James O'Donoghue ag iarraidh stop a chur leis. Agus ar deireadh, amach leo. Pas trasna an ghoirt ó Jason McGee. Paddy McGrath an dorn úsáidte aige anois roinnt luas agus seo chugainn Paul Brennan, Paul Brennan ag tabhairt fé scór agus an ceann deas ansan ó Paul Brennan ó Réalt na Mara. Scór an-deas ansin, críoch iontach nuair a bhris sé amach anseo mar a fheicimid le Paddy McGrath, pas iontach isteach i lámha Brennan agus curtha deas thar an trasnán. arís cé chomh fuirist is atá sé do Chiarraí. Seo chugainn Geaney ag tabhairt aghaidh ar bháide. Tá sé ag déanamh isteach ar bháide. Gheobhaidh sé báide i bhfad ró-fhuirist ar fad do Chiarraí. Ach caithfear an-chreidiúint a thabhairt do Paul Geaney as an gcríoch. Arís eile, a leithéid de fhreagra. Tháinig sé díreach ón scór ó Dhún na nGall. Bhog siad ó thaobh go taobh, thug siad an pas ceart díreach ag an soicind ceart agus leis an chríoch iontach isteach sa chúinne níor thug sé aon seans do Mark Anthony McGinley agus i ndáiríre agus muid luath go leor sa darna leath cuireann sin b'fhéidir deireadh leis na pointí inniu agus beidh deis b'fhéidir ag Eamon Fitzmaurice daoine a thabhairt isteach b'fhéidir agus b'fhéidir 20 bomaite a thabhairt don bhinse. Comhimirt as ansan idir Hugh McFadden i lár an ghoirt do Dhún na nGall agus Martin O'Reilly. Seo chugainn Eoin McHugh amach leis is amach chun cinn agus ar deireadh an ceann san. Cá mbrisfidh sí seo? Agus cic saor a bheidh ann do Dhún na nGall. Agus mé ag smaoineamh fiú amháin ar an mbáide san do Paul Geaney. Má smaoinímid siar go dtí an deis san do Michael Murphy is an sárbhlocáil a dhein Peter Crowley ar an iarracht san ó Michael Murphy cúpla neomat níos déanaí, Paul Geaney. So arís, Peter Crowley ansan, captaen na foirne agus sárchluiche imeartha aige siúd. Feicimid arís é anseo, Marcus, b'fhéidir beirt, triúr, ceathrar thart ar an imreoir agus. Chaithfeá a rá fosta go bhfuil b'fhéidir Rory Gallagher ag tabhairt níos mó deiseanna d'imreoirí óga inniu. Tá foireann Chiarraí láidir go leor. Shílfeá b'fhéidir go mbeadh duine dhéag nó dáréag ag tosnú i lár an tsamhraidh sa chraobh. Ní dóigh liom go dtiocfadh leat sin a rá fá Dhún na nGall. Tá siad ag baint triail as imreoirí nua le feiceáil an bhfuil rud ar bith nua amuigh ansin agus mar gheall ar an easpa taithí sin, b'fhéidir go bhfuil siad ag streachailt sa darna leath anseo. Ach beidh rudaí foghlamtha ag Gallagher inniu agus ag Fitzmaurice, sin an ról atá ag an tsraith, go háirithe ins an chéad nó dara cluiche agus ar an drochuair ní dóigh liom go mbeidh siad ag dul 'na bhaile leis na pointí. Bhuel, chomh maith leis sin, smaoiníonn tú go mbeidh leithéidí Karl Lacey, Martin McElhinney, Neil Gallagher, Kieran Gillespie, imreoirí dá leithéid san. Iad in easnamh inniu, gortaíodh agus rudaí mar sin, ach shamhlófá go mbeidh siad san thar n-ais chomh maith do Rory Gallagher sa tsamhradh. Ach níl aon dabht in aon chor go bhfuil imreoirí móra le rá caillte acu, éirithe as. Bhuel, chonaiceamar níos luaithe ciotóg maith ag O'Donoghue, tá deasóg aige chomh maith ach an cuaille buailte agus an ceann san imithe ar fóraoil. Agus de réir mar a osclaíonn an cluiche suas, Marcus, cruthaíonn sé níos mó spáis do leithéid de Donoghue agus Geaney agus iad siúd agus ní dóigh liom go bhfuil Dún na nGall ag imirt chomh cosantach is a imríonn siad de ghnáth agus mar gheall ar sin agus iad ag cineál ag marcáil gob ar ghob, cruthaíonn sin spás do do Chiarraí agus do na tosaithe ach go háirithe agus tá siad breá ábalta an spás sin a úsáid chun deiseanna a chruthú agus mar a fheicimid inniu tá siad an-dainséarach ar fad. Is dóigh liom go mbeidh cic saor anseo ag Ciarraí, bhuel beidh. N'fheaca go díreach cad a tharla ach is léir go raibh riail an bhuntáiste ag O'Donoghue agus é ag tógaint an cic san. Níor tháinig aon bhuntáiste as mar sea. Leis ag Paul Geaney. An ceann san ó Geaney agus an ceann san faighte ag Geaney agus is dóigh liom go mbeidh sin an chéad cic saor atá sáraithe ag Ciarraí sa chluiche seo. Díreach é as 2 chúl as 15 cúilín, sin an chéad cheann ó chic cic saoire agus sin statistic dochreidte nuair a smaoiníonn tú ar an oiread bhrú ag an leibhéal seo ar imreoirí agus ar agus ar thosaithe go speisialta. Ach arís, a leithéid de chruinneas ó Paul Geaney, ní amháin go bhfuil sé ábalta cúl a aimsiú agus cúilín ón imirt, tá sé breá cruinn ó chiceanna saora fosta. Darach O'Connor imithe isteach ansan do Dhún na nGall. Uimhir 18 ar a dhroim siúd agus Jamie Brennan gortaithe fágtha aige siúd a bhí ag imirt istigh sa chúinne lántosach ar dheis. Ní bhfuair sé mórán chaid lena cheart a thabhairt dó. Agus muid anois ag féachaint ar Paul Geaney, ar mo leithscéal Jack Savage ag teacht trasna ansan. Ansan thar n-ais i dtreo James O'Donoghue. Agus leathbhlocáil air sin agus cic 45 ann do Chiarraí. Ach tá duine éigin sínte agus b'fhéidir gurb é Paddy McGrath atá ann. B'fhéidir go bhfuair sé an liathróid san sa cheann, n'fheadar go díreach. Sílim gur buaileadh leis an liathróid é ar an ócáid sin ach an creidiúint a thabhairt do McGrath, ní stopann sé agus tá an job is measa b'fhéidir i bpeil aige inniu. Súil a choinneáilt ar James Donoghue agus é aclaí arís agus spás os a chomhair amach ach ní stopann McGrath ag obair don fhoireann seo agus is sár-imreoir é agus b'fhéidir le cosantóir sa bhreis le cuidiú leis. Bheadh jab níos éasca aige inniu ach ar an drochuair dó, tá O'Donoghue ar ais, tá sé ar fhoirm agus ag imirt mar a imríonn sé de ghnáth agus bhí jab an-deacair ag McGrath inniu. Níl aon dabht in aon chor fé sin, tá 3 phointe faighte ag James O'Donoghue sa chluiche seo. Agus címid an gortú seo arís, b'fhéidir. Címid, sin é, agus go deimhin an liathróid san faighte cruinn díreach isteach san éadan aige. Agus cosúil an scéal go mbeidh Paddy McGrath ag fágaint na páirce agus go mbeidh Eamon Doherty ag teacht isteach ina áit siúd. Agus go deimhin, Paddy McGrath ag fágaint na páirce, Bord na Rátha. Agus an athrú san tarlaithe anois, Eamon Doherty istigh agus mar a bhíos a rá níos luaithe, Michael Geaney do Chiarraí, uimhir 18 ar a dhroim siúd, tá sé siúd istigh chomh maith. Agus Jonathan Lyne a fuair pointe sa chéad leath, gur fágtha aige siúd ach jab deacair ag Eamon Doherty ansan súil a choimeád ar James O'Donoghue agus muid ag feitheamh anois le David Moran an cic seo a thógaint. Agus an ceann san buailte íseal aige! Agus Donncha Walsh leis an ndorn! Ó mo chuimhní féin, Paul Clarke i gcluiche ceannais Chraobhchomórtas Laighean i 1995 do Bhleá Cliath i gcoinne na Mí, an dorn ag imeacht in airde agus é báite san eangach ach Donncha Walsh, ní raibh an ádh céanna leis is a bhí ag Paul Clarke an lá úd. Agus trasnán buailte aige. Anois é seo chugainn fós Ciarraí, seo chugainn James O'Donoghue agus an cuaille buailte arís leis an fheasóg. An dara huair anois go bhfuil sé sin tarlaithe do. Mí-ádh ceart ar Donoghue an t-am sin ach a leithéid d'iarracht ansin ó Donncha Walsh. Thit sé isteach ins an bhocsa agus chuir sé dorn leis agus mí-ádh. Caolán Ward, leathchúlaí ar dheis, ag imeacht leis. McHugh trasna an ghoirt anseo anois i dtreo Eoin Bán Gallagher. Joe O'Reilly. O'Reilly fós ag imeacht leis. Anois ag casadh siar. Paul Murphy ag coimeád súil ghéar air siúd. Coimhlint ansan idir Geaney agus Paul Brennan ach Paul Brennan fós ag imeacht leis. Michael Geaney gan dabht. An uair san. Agus fós Dún na nGall ach an-obair déanta ag Barry an ceann san a ghlanadh leis agus Kelly ag teacht amach leis an ndorn agus ar deireadh, bhuel, ceann gearra arís. Tháinig an iarracht san ó Conor Gibbons, uimhir 19 do Dhún na nGall. Agus bhí siad cróga ar an líne ansin nuair a tháinig Brian Kelly amach, bhí sé ábalta dorn a fháil ar an liathróid mar a fheicimid arís. Tá Dún na nGall ag iarraidh cúl a chruthú anseo, is dóigh liom go n-aithníonn siad nach leor é cúilín nó dhó a chur thar an trasnán, go gcaithfidh siad rud éigin mar sin a dhéanamh agus cic saoire measartha éasca bainte aige ar an líne ach arís eile Tá an t-atmaisféar cineál tite anseo agus tá sé deacair ar na himreoirí, ar na bainisteoirí agus ar an lucht féachana go fiú le 20 bomaite le dul nó beagnach sin. Tá fhios acu uilig cá bhfuil na pointí ag dul ach tugann sé deis b'fhéidir do na binsí teacht isteach agus b'fhéidir 20 bomaite a fháil. Tá fhios agam go mbeidh daoine ag imirt ins an Corn Mhic Shigiúir i seachtain nó dhó, daoine eile ag teacht ar ais, a leithéid d'O'Donoghue a fuair b'fhéidir 50 bomaite inniu. Is fiú, b'fhéidir, sos a thabhairt dó, ach ag an am céanna, má tá tú aclaí arís i ndiaidh do bheith gortaithe, in amantaí ní dhéanann sé aon dochar 70 bomaite a imirt fosta. Ansan Barry John Kane, uimhir 17 ar a dhroim siúd. Agus James O'Donoghue, rás rite, ach cad é mar rás. 3 phointe faighte aige agus chomh feiceálach san imirt agus mar a bhí Mark ag caint fé sa chéad leath. Níor fhan sé istigh sa líne lántosach, tháinig sé amach, chuir sé liathróidí isteach agus laistigh de bhí Jack Savage, bhí Paul Geaney agus sa chéad leath san eatarthu fuaireadar 1-4 agus níos mó bainte amach acu sa tarna leath. Murphy ag casadh siar agus é ag d'iarraidh pas a chur i dtreo Savage, Savage. Riail an bhuntáiste. Agus riail an bhuntáiste ansan agus, bhuel, cic saor bronnta agus díreach fógartha go bhfuil breis is 6,000 duine anseo inniu i Leitir Ceanainn agus is iontach an méid é sin. Chabhraigh an dea-aimsir gan dabht, Mark, ach don chéad chluiche don dá fhoireann seo. Slua maith i Leitir Ceanainn. Gan dabht agus mar a fheiceann muid an cic saoire isteach arís, fuair sé sonc díreach agus é ag iarraidh é a chur thar an trasnán ó Murphy agus cinneadh ceart déanta ag Deegan, ní dhéanann sé aon difear ach arís eile is féidir le James O'Donoghue bheith thar a bheith sásta leis an imirt inniu. Bhí sé lárnach in achan rud maith a rinne Ciarraí, fuair sé 3 chúilín agus chruthaigh sé níos mó dá fhoireann fosta so comhghairdeas le James. Paul Geaney mar sea, pointe eile faighte aige, an tarna ceann anois ó chic saor do Phaul Geaney. Agus sin 1-2 faighte aige sa chéad leath agus 1-2 faighte aige sa tarna leath. 2-4. Toradh maith ar a chuid íobairte go dtí so pé scéal é agus gualainn láidir uaidh ansan. Ní raibh aon tabhairt amach ag Hugh McFadden. D'éirigh sé is thóg sé an cic saor tapaidh a dhóthain. Anois Martin O'Reilly arís do Dhún na nGall imeacht leis. Eoin McHugh ag féachaint chun cinn, McHugh leis an fheasóg, McHugh á bhualadh san agus scór deas faighte ag McHugh. Tá breis de san ag teastáil ó Dhún na nGall. An-deas ar fad ansin ó Dhún na nGall agus arís eile luas O'Reilly le feiceáil ansin nuair a bhris sé tríd. Thug sé an pas ag an soicind ceart agus ag féachaint ar Rory Gallagher anseo, ní bheidh sé sásta leis an toradh is dóiche ach beidh sé sásta go bhfuair a fhoireann óg agus imreoirí nua níos mó ama ag an leibhéal seo agus caithfidh go mbeidh sé ag cur leis agus ag cuidiú de réir mar a théann 2017 ar aghaidh. Doherty, uimhir 21 ar a dhroim siúd agus anois Jason McGee. Déanta go deas, cleasaíocht bheag deas ansan ó Darach O'Connor. Agus arís tá sé ana-theann istigh ansan ach fós iarracht ar scór leis an gciotóg ó Darach O'Connor agus ceann deas uaidh siúd leis na hionadaithe a taispeáint go bhfuil troid fós sa bhfoireann seo. Bhí sé cróga go leor ansin agus láidir agus bhris sé tríd agus níl sé chomh compordach b'fhéidir ar a chiotóg ach arís eile bhí an cruinneas ag O'Connor chun sin a chur thar an trasnán. Agus an-scór ar fad agus sin cúpla ceann curtha le chéile chun b'fhéidir cuma níos fearr a chur ar chlár an scóir. Jack Barry arís, lán de rith. Fós imeacht leis agus n'fheadar canathaobh go raibh aon ghá leis an fheadóg ansan. Bhí seilbh ag Jack Savage ar an liathróid. Bhí Jack Barry imithe chun cinn ach is léir go bhfaca Maurice Deegan rud éigin. Pé scéal é, deis mar sea aige Jack Savage. Suimiúil nach é Paul Geaney a thóg aige seo. Agus ní le haon dímheas a deirim é sin i dtreo Jack Savage ach bhí Paul Geaney tar éis an dá cheann deiridh a thógaint leis an fheasóg. Ach an toradh céanna air. Pointe do Chiarraí, 2-17 anois faighte acu. Agus Brendan Sullivan ag teacht isteach agus sos tuillte ag Paul Murphy. Bhí sé achan áit inniu, bhí sé ag stiúradh rudaí ar an líne 45 slat ansin agus taispeánann sé dúinn, b'fhéidir, agus don tír ar fad cé chomh láidir is atá Ciarraí agus tá's agam go raibh díomá orthu b'fhéidir le cúpla bliain anuas ins an chraobh féin ach de ghnáth nuair a thosaigh siad an tsraith náisiúnta Bhí siad codlatach go leor agus ní raibh mórán pointí acu i ndiaidh cúpla bliain le b'fhéidir le b'fhéidir 4 bliana anuas ach inniu caithfidh muid a rá go raibh siad an-mhaith ar fad ón chéad chaitheamh isteach. Bhí siad ar an chluiche féin, d'imir siad le luas, d'imir siad le paisean agus i ndáiríre agus muid ag druidim isteach ar deireadh an chluiche le 10 mbomaite le dhul, bhí siad ró-láidir do Dhún na nGall inniu, caithfidh muid sin a rá. Ní maith le éinne é sin a fheiscint, Martin O'Reilly agus arís beidh beagáinín bacach ag fágáil na páirce ón chlub Seán Mac Cumhaill agus Martin O'Reilly. Cluiche maith a dhóthain imeartha ag O'Reilly inniu agus bhí sé ó droch. Tá sé alright ach mar a bhíos ag rá ansan maidir le O'Reilly bhí sé cinniúnach agus feiceálach go maith sa chéad leath san. Agus in ainneoin an brú ar fad a bhí ag teacht air ó fhoireann Chiarraí, dhein sé a mhíle dhícheall. Ach Ethan O'Donnell tagtha isteach le uimhir 20 ar a dhroim siúd. Agus ar aghaidh linn, agus mar a bhí Mark ag rá ansan, tá Brendan O'Sullivan tar éis teacht isteach chomh maith, uimhir 19 ar a dhroim siúd in áit Paul Murphy. Agus níl aon ghá. leis seo ag an bpointe seo, is dócha. Tá an cluiche ag imeacht go breá, níl aon rud róshalach ann, go háirithe i gcomhthéacs na bliana seo caite agus an dá chárta dearg agus na cártaí buí agus na cártaí dubha ar fad. Ach mar is Deegan, cúpla cinneadh ait déanta anois aige agus níl aon ghá, is dócha, fiú amháin an cárta buí san. Yeah, cuireann sin frustrachas b'fhéidir ar an slua agus ar na himreoirí. Má tharlaíonn drochrud, caithfidh Maurice Deegan rud éigin a dhéanamh faoi gan dabht agus má tá cárta le bronnadh caithfidh sé é a dhéanamh ach na rudaí beaga bídeacha mar sin, is fiú ligint don chluiche dul ar aghaidh i mo thuairimse. Go díreach. Pé scéal é, roinnt scéal faighte againn ó Chiarraí agus sé sin go gcuaigh Shane Enright go dtí an ospidéal ach tá siad réasúnta sásta go mbeidh gach rud ina cheart ach b'fhearr leo a bheith cúramach gan dabht le aon ghortú mar sin so arís guímid gach rath air agus le cúnamh Dé beidh sé ina cheart arís sula i bhfad. Dún na nGall anois ar an bhfrith-ionsaí. Drochliathróid ansan ó Brendan O'Sullivan do Chiarraí agus seo chugainn anois Ryan McHugh. An spáis os a chomhair amach aige agus anois Michael Murphy ag teacht i gcabhair air. Ana-chomhimirt ar fad ansan uathu agus ar deireadh an pas amuigh i dtreo Thompson. Leathbhlocáil ansan ó Griffin ach in ainneoin san fós an pointe faighte ag Ciarán Thompson. An-imirt ar fad ansin ó Dhún na nGall, bhris siad amach agus an chomhimirt idir, go háirithe Murphy agus Ryan McHugh, bhí sé an-mhaith ar fad agus díreach ag an soicind ceart fuair Thompson an liathróid agus cé go raibh sé leathbhlocáilte bhí go leor neart ins an cic sin chun é a chur thar an trasnán. Ansin Stephen McBrearty tagtha isteach in áit Hugh McFadden. Agus címid ansan Hugh ag fágáil na páirce agus Stephen McBrearty le uimhir 25 ar a dhroim siúd. Agus chonaiceamar chomh maith ionadaí do Chiarraí Jack Savage ag fágáil na páirce chomh maith. Séidte ag Deegan agus tá fós am ag Dún na nGall 10 nóiméad nó mar sin fágtha. Sin buaite ag Michael Murphy ag casadh, ag féachaint chun cinn. Deis anois ag casadh siar arís. An-bhlocáil ar fad ag David Moran. Bhí deis ansan, níl aon dabht in aon chor fé, ag Stephen McBrearty. Níl sé i ngort ach le cúpla neomat ach David Moran, sheas sé an fód agus choimeád sé a shúil, is níos tábhachtaí ná san, a chuid lapaí ar an liathróid. An-bhlocáil ar fad ó David Moran. Agus in ainneoin is go bhfuil farasbarr de 8 bpointe ag Ciarraí, theastóidh ó Éamonn Fitzmaurice a bheith breá compordach sa tarna leath so, sa 10 neomat deiridh. Agus caithfidh Maurice Deegan, an réiteoir, an ceann sin in airde. Yeah, bhí Moran an-chróga ar fad an dóigh mar a fheiceann muid arís é, chuaigh sé díreach síos ar an chos, cróga ina luí ar an talamh ansin, phioc sé suas an liathróid agus ghlan sé an trioblóid amach. Blocáil iontach ansin. Jason McGee agus David Moran an dá uimhir 8 ag imeacht in airde. Sin buaite ag McGee agus anois Murphy. Pas tugtha aige siúd i dtreo Eoghan Bán Gallagher. Tá sé ag imeacht leis. Tom O'Sullivan ag teacht trasna air. Eoghan Bán Gallagher ag casadh siar. Cúnamh á dh'fháilt aige anois ó McBrearty. Stephen McBrearty fós ag seilbh ar an gcaid. An McHugh casadh siar arís. Uimhir 19, Conor Gibbons. Ionadaithe ag tabhairt cúnamh dá chéile. McBrearty. Michael Murphy anois. Féachaint chun cinn. Tá báide ag teastáil uathu. Ach in ionad san, tá cic saor faighte acu. McBrearty shamhlófá go dtógfaidh sé seo leis an gciotóg. Yeah, mar a fheiceann muid arís é agus Michael Murphy lárnach in achan rud maith atá á dhéanamh ag Dún na nGall, go háirithe sa dara leath anseo, bhí sé ciúin go maith sa chéad leath ach cruthaíonn sé dainséar agus muna bhfuil sé ábalta a scór féin a aimsiú, baineann sé an oiread sin ciceanna saora isteach agus seo deis measartha éasca arís do McBrearty ar a chiotóg chun an farasbarr a ghearradh síos arís. Tá sé sin déanta aige. 1-13 anois faighte ag Dún na nGall. 7 bpointe fós eatarthu, áfach. Kelly á thóg ansan ach arís. Dún na nGall ag déanamh go maith le cúpla neomat anuas is seo chugainn arís iad, seo chugainn McHugh, McHugh á thiomáint ann thairis an trasnán. Tá an bearna laghdaithe arís. Yeah, arís eile leathsheans do chúl agus McHugh agus an ráta oibre atá aige, tá sé dochreidte, clúdaíonn sé gach píosa den pháirc agus nuair a ghair sé isteach ansin ar chúl Brian Kelly, bhí sé ag smaointiú, déarfainn, ar an chúl féin, chuaigh sé thar an trasnán ach arís eile tá siad ag gearradh isteach chuig an farasbarr seo agus tá, níl mé ag rá go bhfuil Ciarraí faoi bhrú ach le sé bhomaite le dhul, tá Dún na nGall ar ais sa chluiche agus b'fhéidir má tá siad ábalta cúl a aimsiú, Ní bheadh a fhios agat, b'fhéidir nach bhfuil Ciarraí chomh compordach is a bhíodh b'fhéidir 10 mbomaite ó shin. Bhuel, go díreach. Tá 5 phointe faighte ag Dún na nGall anois le b'fhéidir 6 neomat anuas nó mar sin. Ina choinne san, pointe amháin faighte ag Ciarraí, cic saor ó Jack Savage. Agus é sin ráite, 2-17 scóráilte acu ach theastódh ó Éamonn Fitzmaurice as an chuid eile dos na roghnóirí. Is dóigh an chluiche seo a chríochnú agus iad a bheith níos compordaí ná mar atá. Pé scéal é, thar n-ais le Dún na nGall, thar n-ais le Murphy á thiomáint san isteach go hard i dtreo McBrearty. McBrearty á bhriseadh san síos dó fhéin, buaite aige ar an ndeasóg, casann sé siar go dtí an gciotóg. Eoin McHugh. Eoin McHugh i dtreo, á mí-ádh ceart ansan le Darach O'Connor, pointe amháin maith faighte aige sa chluiche so ó tháinig sé isteach. Ach do láimhseáil sé an ceann san ar an urlár. Bhí mí-ádh ar Dhún na nGall sa chás sin. Bhain McBrearty a bhriseadh féin. Bhí sé láidir go leor chun sin a dhéanamh. Chruthaigh siad spás agus díreach ag an soicind ceart thug siad an pas chun talamh agus bhí, mar is dtuigeann master cinnte gur tógadh chun talamh é. agus tugann sé cineál faoiseamh do Chiarraí. Ach tá scór de dhíth ar Chiarraí fosta mar tá an imirt ar fad ag Dún na nGall. Tá an slua anseo ag iarraidh giota tógáil, creideann siad b'fhéidir go bhfuil siad sa chluiche seo go fóill agus má tá siad ábalta cúilín nó dhó eile a aimsiú, Marcus, tá siad sa chluiche. Dún na nGall arís mar sea. Seilbh acu ar an gcaid agus arís sleamhnaíonn Thompson laistigh de Geaney. Agus seo chugainn McHugh ag tabhairt cúnamh dó agus ag tabhairt aghaidh ar Killian Young. Á, sin pas gleoite i dtreo McGee. Titeann sé chun talún. Níor bronnadh faic leis an gciotóg agus pointe eile faighte. Ach cinnte bhí deis ansan ag Jason McGee. Agus ceist mhór maidir an raibh cic éirice tuillte aige. Bhí, ach bhí, bhí drochradharc ag Maurice Deegan. Mhothaigh mé sa chás sin go raibh sé i bhfad rófhada ar shiúl ón imirt, nach raibh sé ábalta, b'fhéidir, an rud a tharla a fheiceáil go soiléir agus muna bhfuil sé ábalta é a fheiceáil go soiléir ní féidir leis an cinneadh sin a dhéanamh. Ach mhothaigh mé féin, b'fhéidir, go bhfeicfidh muid sin arís. Mhothaigh mé féin, b'fhéidir, go raibh cic éirice tuillte ag Dún na nGall sa chás sin ach. Níor aontaigh Maurice Deegan liom nó b'fhéidir nach raibh sé ábalta é a fheiceáil. 1-15 mar sea ag Dún na nGall, 2-17 ag Ciarraí, 5 phointe eatarthu. 3 neomat nó mar sin fágtha sa chluiche seo. Geaney á chur san isteach go híseal i dtreo Paul Geaney. Cromadh. O'Sullivan á phreabadh, ag casadh siar agus an cic saor buaite ag Dún na nGall. An-obair ar fad ó na tacaithe sa chúinne thall agus ar aghaidh leis an imirt cruinn díreach. Mark Anthony McGinley. Tá Ciarraí stoptha go hiomlán anseo, Marcus, agus tá sé dainséarach go leor mar le 3 bhomaite le dul agus b'fhéidir am cúitimh fosta, ní bheadh fhios agat ach beidh ar Dhún na nGall cúl a aimsiú, tá mé ag déanamh. Níl aon dabht in aon chor fé sin. Agus b'fhéidir go ngeobhainn do chuid tuairimí, a Mharc, maidir le laoch na himeartha de chuid Allianz is TG4 i gceann neomat nó mar sin, ach fanfaimid leis an imirt go fóill. Agus ag cromadh ansan, bhí Foley, ach seo chugainn O'Connor, O'Connor fós amach leis, pas íseal i dtreo Doherty, Doherty thar n-ais anso i dtreo Jason McGee. McBrearty. Seo chugainn arís é. Déanamh isteach ar bháide. Agus ar deireadh Tadhg Morley. Teacht amach leis an imirt, teacht amach leis an liathróid agus b'fhéidir anois deis a Mharc. Laoch na himeartha, cé atá is dócha sa cheann agat ó thaobh cé a roghnóimid agus a fhógrófar oíche amárach ar GAA 2017. Maidir le Ciarraí, tá go leor daoine sa phictiúr is dóiche, Killian Young a rinne sár-job ar McBrearty cé gur scóráil sé cúpla cúilín ach na tosaithe ar fad, a leithéid de Geaney, Savage, O'Donoghue agus Walsh agus go háirithe an ceannaire mór é féin David Moran i lár na páirce. D'imir siad go han-mhaith ar fad cé nach bhfuil siad ag críochnú go róláidir. Maidir le Dún na nGall. Shíl mé mhór do Kieran Thompson, 3 chúilín faighte aige. Murphy mar is gnáth. Bhí cluiche agus coimhlint iontach idir McBrearty agus Killian Young, caithfidh mé sin a rá. So d'imir cuid mhór acu go han-mhaith inniu. Bhuel, mar a deirim, roghnófar laoch na himeartha Allianz is TG4 agus beidh sé sin le feiscint istoíche amáireach ar an gclár GAA 2017 agus beidh sé sin ag tosnú beagáinín níos luaithe ag 8 a chlog istoíche amáireach Dé Luain ar TG4. Agus gan ach fágtha ach neomat amháin nó mar sin don 70 ach n'fheadar fós an mó neomat breise a fhógrófar. Mar leis an bpéin, ní dóigh liom gur fhuarthas ach tá Barry O'Sullivan tar éis teacht isteach do Chiarraí chomh maith, uimhir a 21 ar a dhroim siúd, tháinig sé siúd isteach do Donncha Walsh. Ryan McHugh á chur san isteach go híseal i dtreo Michael Murphy laistigh de Jason Foley ag casadh siar arís, cúnamh ag teastáil uaidh, cuireann sé an ceann san siar. i dtreo Darach O'Connor agus ceann eile faighte ag Darach O'Connor agus an slua breá sásta leis sin, is canathaobh ná beadh? Scór deas, scór deas eile ó O'Connor a bhris isteach san fhoireann faoi Jim McGuinness agus ansin bhí sé ciúin go leor le cúpla bliain anuas agus ach tá sé ar ais arís agus tá tá tionchar nach beag imeartha ag O'Connor ar chúrsaí, go háirithe mall sa darna leath anseo. Níl aon scór faighte ag Ciarraí le 15 nóimeat anuas. An scór deiridh a fuaireadar, cic saor ó Jack Savage. 3 nóimeat d'am breise fógartha anseo. Barry John Keane. Is ní mórán an méid ama é sin. Ceithre phointe eatarthu. Agus arís mar a bhíos a rá ansan, gan ach 14 nóimeataí ón scór san ó Jack Savage do Chiarraí. Agus seo chugainn anois iad. Ciarraí ar an ionsaí. Jason Foley. Is féidir leis féin a bheith breá sásta leis a chuid íobairte inniu, é féin is Tom O'Sullivan is Jack Savage, réalta de chuid foirne mionúir Chiarraí le blianta anuas. Tadhg Morley á chur san siar i dtreo Killian Young. An íseal isteach sa chúinne agus é sin buaite go maith. Ó hEamhain istigh ansan. Dhá neomat fágtha do Dhún na nGall. Darach O'Connor, 2 phointe faighte aige siúd ó tháinig sé isteach. Casadh siar Michael Murphy. Tá báide uathu. Tá pointe uathu chomh maith. Ceann éigin den dá cheann san ag teastáil anois ó Murphy ó Dhún na nGall. Agus, bhuel, calaois soiniciúil. Tarraingíodh Murphy chun talún ansan agus is dóigh liom go bhfuil fhios ag an, ag gach éinne cad a tharlóidh anso do Jack Barry bocht. Níl aon dabht faoin dath a bheas ar an cheárta agus ceárta dubh agus é ar shiúl ach ag an am céanna, le bheith cineál soiniciúil faoi, rinne siad an rud ceart mar fhad is go gcoinníonn siad an cúl amach, tá fhios acu go nach mbeidh an bua ag Dún na nGall sa chluiche seo so bhí sé ábalta stop a chur leis an ghluaiseacht sin. Bhí sé soiniciúil, ní maith linn rudaí mar sin a fheiceáil ach tá sé, tá an ceárta sin ins an chluiche chun b'fhéidir stop a chur leis. Beidh Murphy ábalta seo a chur thar an trasnán agus le 30 soicind le dhul, b'fhéidir go mbeidh deis amháin eile ag Dún na nGall cúl a aimsiú. Sin go díreach atá déanta aige. Agus sin 8 bpointe anois faighte ag Dún na nGall le 12 nóiméad anuas nó mar sin. Pointe amháin mar fhreagra ó Chiarraí. Agus, bhuel, an fheadóg séidte cruinn díreach. Agus b'fhéidir go raibh fhios ag Murphy ná raibh aige ach an teist san gan eatarthu. ach an 4 phointe agus go cuma cad a dhein sé, ní rabhadar chun an cluiche a bhuachaint ach mar sin féin, aisteach mar chluiche, mar chríoch ar an gcluiche. Pé scéal é, an cluiche cinnte buaite ag Ciarraí, 2-17 acu san, 1-17 ag Dún na nGall.